Klaus untuk bendesa yang hidup kembali. Nyén ngelah munyi to, hidup, hidup. Ada ternyata siki, orang pingsan gitu, Cok. Jangan-jangan jero bendésa. Jero bendésa nunas lugra titiang, titiang sampun tangkil riki durus. Durus Palungguh, benyah. Yang ada di kering Kalidasa yén ten Palungguh. Bendésa sané lepas enten tindak kubur. Jero bendésa. Ke mana kamu, jero bendésa? Semongan. Ananiu. Bel, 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 bel. Bel, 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 bel. Dompél orang sih. Oh, betul. Di Indonesia tuh. Adi, adi nengil gambarnya. Iya. Ananiu. Sakit kulung bendésa magelur ci nengil. Niat, niat, tui, paman. Pangrangsukang balat di Sang Hyang Widi. Iya. Sang Hyang Birawi. Iya, nimi tanya. Maka aling-aling jagat Kalidasa. Anti antasila bendésa Tanubawa. Wéntené pinaka aling-aling jagat riki ring Désa Kalidasa, kawénten dia sugra titiang jero bendésa sané maparab Tanubawa. Anti antari sira-sira. Ananing sakwala, sakutu-kutu walang kata. Sing ada bani malian. Ya orang ada yang lemah, kumatang kumitene rap sirap gitu, Bos. Anti-anti. Rumawas, rumawas, katon carakanku, tumpil kowe ngadika. Inggih titiang, titiang parekan jero bendésa. Carakanku, Sengap. Titiang, titiang sampun kangge. Mangkana juga carakanku, sukir kowe ngadika. Titiang, jero bendésa, titiang. Iya. Aku. Ya. Deleng-deleng ngresep pamijalan sira, bendésa Tanubawa. Sampun, sampun, titiang ngeton minakadi kawéntenan Palungguh jero bendésa. Cedaning ulun. Ring dija rerehan titiang. Yan weweh marikanang catus padu penemu. Iya, rereh titiang Palungguh jero bendésa wénten ring pempatan. Yogya, adiange punapa ing ulun tuwata kaya mangke? Palungguh jero bendésa sakadi Sang Hyang Catur Muka. Sengap. Ya. Yan weweh marikanang wana. Yan ring tengahing wana pinaka Ratuning para merga rajané sami Palungguh Ratu tan bina kadi singa pasti kadi. Aja bener kaya kayang. Singa makaras Palungguh Ratu. Ratu. Ya. Uli lampahing ulun tuan kaya mangké. Durus, durus mamarga titiang ngiring pamargan Jero Bendésa. Inggih, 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 titiang ngiring, titiang ngiring. Sampunang mengganggu kari istirahat. Aduh, duh, aduh, duh. Duranda, duranda, duranda. Ayo, kunaning pariatna. Rapatiang titiang tulus sayang. Sengak! Titiang! Aja semawa. Duran semawa, duran semawa. Aja kulen. Duran kulen. Ayo. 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 Ayo sekali. Awang, awang. Saraka makeruang rini puinganika. Ya. Apa matangian kita dateng arep lawan sira Bendésa? Saha béda luwih rupata. Ah, wistariakena. Titiang nemu weruh sira Bendésa Tanubawa. Lugra, lugra titiang. Madaging sayuwakti sakadi pangandikan Jero Bendésa. Sané ngawinang titiang sareng tetiga tangkil pamekas nguningayang kawéntenan jagat Dwiri ring Kalidasa. Tan surut-surut keni kabiahparan Jero Bendésa. Apa matangian mangkana? Nénten wénten tios. Duaning Jero Bendésa sampun nitahang ring titiang sareng tiga pinaka para juru duéné riki. Maseseleh ri kawéntenan jagaté raris. Sané ngawi biuta nénten wénten tios wantah Diah Tapati Kalaka, Gusti. Wah, jaga. Ya. Yan mangkana. Duh, bener kaya-kaya saturan. Wala. Menawa katon dénta bukti saksi lawaning ilikitané. Yan tan ana maka trining nina. Tan kawenangan sida mascatekaken punang wicara, Cah. Niki sampun maka trining upasaksi, sampun pinaka saksi titiang nyaksiang kasayuwatian. Dadosné yén ten sangkaning wénten titiang sareng tiga madué tetenger sampun tios pamarginé jero. Raris kadi wau nyumekenang titiang sang sapasira kasujatiané sayuwakti boya nyrimbit sané malaksana. Patut, patut Jero Bendésa sakadi atur nyaman tiang sengap. Niki tan ja wénten tios sangkaning Diah Tapati Kalaka. Sané mapisuna ring kawéntenan nyrimbit, aget tan padem titiang nyrimbit. Yén padem titiang nyrimbit, titiang madué dosa. Sané mangkin sampun ngeteh-ngeteh pangliakan Diah Tapati Kalaka. Sané ngawinang benyah gumi niki ring Désa Kalidasa. Nah, Paman. Yén kéto té taca atur pamané. Nah, saja atur paman. Dong das bakat nyrimbit bakat matiang. Ulian pisunané Diah Tapati Kalaka. Patut, patut. Malih siki Jero Bendésa. Risampun titiang ngiring nyrimbit wau sida matembung yuda kelawan Diah Tapati Kalaka. Mangkin pinunas Ida Dong Rimbit, mangda Palungguh Kor Déwa muputang wicarané puniki. Kadi geni katiben minyak kroda. Selaku. Ya. Yan mangkana, sadinané mangkin juga. Tumuju marikanang wismania, Diah Tapati Kalaka. Inggih, titiang wantah parekan ngiring pamargin Jero Bendésa, napi ja ka titiang, titiang sairing. Jago. Inggih. Igelis. Ngiring, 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 ngiring. Lus citik. Nyem. Sukir. Ya. Tonton, tonton aku. Iya, iya, bener. Ana daru makarua. Sané cenika. Kepah kelawan kepuh ngarania, mapaling-aling wismania, Diah Tapati Kalaka. Mémé Déwa Ratu, né angkol-angkol umah ya, Diah Pati Kalaka. Kepah kelawan kepuh sapunika. Yuk, yuk. Aku. Iya. Igelis. Apa piye? Ratu ngemedalang aji sesirep niki. Tidur banyak ke sini. Pinyul. Selaku. Ya. Anana ri lampah. Adi jukung mabah layar. Cara jukung ngebatang layar. Mengok pingro tagel sepisan. Sampun prapta marikanang wismania Diah Tapati Kalaka. Sing masa pamargina sanget suba dini di umah Diah Tapati Kalaka. Jago. Ya. Yogi madurkama wismania Diah. Mula denget, mula serem, mula aeng. Angawira seres cutania. I Bendésa. Jejak. Jejak, Jero Bendésa. Kalau depan umah ane. Jering-jering kalau bulun. Bulun kalong. Kalong. Iwala Bendésa tanu bawetan modi. Tanah jeri. Mapan yaya ceki tan tresning jiwa. Wenang awila pati. Lawan negara. Yén mula sangkaning nekeng tuas mula patut mabéla pati kén gumi, cinayang mangkin. Raga. Ya. Amit ikana pusaka. Amin pusaka tadi. Nah, sugro di tiang sugro. Wow. Kalau ini dikorok orang aja tetanus dia. Ya, Diah Tapati Kalaka. Yatna, yatna kita angametikanang kawisayan. Jaya teki. Bendésa Tanu Bawa jaga perang tanding kelawan ta. Né balawan Tanu Bawa, kal nyiatin anaké buka nyai. Diah Tapati Kalaka. Engkén. Diah Tapati Kalaka. Siaga buka kita. Ah. Hati-hati. Cia! Cet! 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 Wah! Cet! Alon-alon Gusti Patih. Pademan, pademan, Diah Tapati Kalaka Gusti Patih. Gusti Patih. Alon-alon, alon-alon, Jero Bendésa, alon-alon. Wontian mawas-awas pasira. Wadiwanu ngapekek katenging kéné. Wani nuwek sira diamé. Suatu apekek ing anika. Wani kita dateng markanang wisman. Yan tan sing jerat. Dodot bau yatet kita. Yan mangkana dah. Yen waktu kenu ikanang kawisesan kemangki. Hé, ya, Tapati Kalaka kowe ngene. Yan tan popok pada kanang Siwa Dewara. Anawadi, ayo teki, Bendésa Tanu Bawa, amengal jemasakatnya. Yén sing empet papan waké, yén sing genep bekelé sing teka mai, sing nyelakar bungan pekan tunas. Ya, Tapati Kalaka, sentuhaken kowe saya tu. Siaga. Huh, ya, bagaimana? Siap. Siap. Tuan, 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 tuan. Siap. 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 Roron bawa! Endi awisesata? Wong kadiang apa pati Talaga tan wadul kuan kadu kalawani. Ya. Hé. Ya, Tapati Kalaka. Mabener. Iya, iya, teki kapi. Waduh. Nyén sing nawang, nyén bojog ento. Yén sing té ulian bojog ento, sing ngidang Ida Sang Rama ngamatiang Sang Dasamuka. Sing pragat jemat di Situ Buta, Situ Banda. Woi! Wah! Wah! Apa? Bosek apa kek nista daba ya tadi tu? Wih, bojog tu orang. Bojog nih kan. Tu orang bojog tu. Eh, di tiang mana bojog ya? Ayo, kawan ya. Mangke temu telaran tu. Wah, jangan, Mang. Ya. Pada, Mang. Pada, Mang. Kau jangan kalem. Siap. Ya. Ya. Siap. Ya. Ya. Wong kadiang apa kita bawa di? Apa-apa kata kita? Silu, yoh pati tanah keluar kaya bang. Menawi Tuhan buang. Bala manca sikap tu. Watak nabi tu. Anak. Tuhan mau di sirina idayu. Yuan sampun makmedi kinangwa satu. Nanak! Nanak sisian kupuingan iku. Angkat bang yata kita. Merakyat. Mangke bentuk paran pandu luwih kaya mangke. Sang Hyang Ibu. Lamakakena, oh, sira angreksungsan, nyata kasidan parek ing kéné. Ulun paduka betari. Kéwala antekakena, kéwala antekakena. Oh, sira sisianteng nganika. Angreksungsang bribraya peteng. Nanak! Marangké, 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 marangké! Oh, seneng iki. Uli sapamijilan sira sisianteng nganiki. Mangga! Rohana tegas lumarang kepinganika. Sang Prabu Pakulun Paduka Betari. Layatih kisisian jenengan iku. Ya, prapta iki. Manawi anekan suwita kadi. Lah, pada wis karawakena lamakana sida sisian teka uluka. Anakku ngebliangan iki. Wenang remuluken ning Sri Betule Kaiwan. Sira ing bentuk keparan kayu. Dening nista tamu yati kanan. Anu satru wani anu wek-wek kadatu. Yataya. Mawedi kanang kita. Ban teguh tan ningan-ningan sira Hyang Ibu Luir Kayu Mangku. Anak, mangké abtinku. Kepala suci laksana. Ada tali mari kanang sapa kéné. Wong nglangsung kunang kawisésan pepareng lawan ningali. Yuan kang ada kang kadiakaran. Wah. Iya. Lan mangkana kayu-kayu satu aja. Iya, iya, teka. Pun sira sisia ningalika. Beprayu pupun lampah paduka betih. Wah, kita tuas Hyang Ibu Luir Kayu. Loh, enak pada kawingking ningali. Wah, omongkan loh enak sira, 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 sira. Ayo, ayo, mantos. Betari! Kala tontonakena. Wus sisian jenengan iki. Bebaya ngrasuk gunang Betari. Kena ku Sang Hyang Darma. Ngadegakena ku Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Titah, Sang Hyang Tutur, Sang Hyang Panca Mustika. Astu Putra. Astu Putra. Astu Dasya Makaputra. Orang semua sarinan. Omastaka yata Kakusandha. Agelung aku candi makutha kurun gedé. Aku sana, aku lintang terang gedé. Tapakan aku penawang gedé. Ngawangku kita. Apa aku singa bergaul ya sekinar. Anak manika wis wayu ditepat. Dia dari kasuang balik alam swarga. Wong wadon Kalistu Ayuan. Betari! Kenapa ada beban lagi? Ontilan sisian tulut. Langsung dipunang bujani. Langsung punang busana kawisésan. Bebas! Watek Panca Maha Putra. Panca Kurseka. Apa nasib berkenangan besariran. Lodot aji kelekek. Om sira sudang semah ri aji kelekek. Demen dong nyelebah ri aji krekek. Lugra nomor nembah ri aji. Weteng asta dewatane. Nyumbah ri sira aji krekek. Liwat majuana. Majuana nabek ri sira kuwi tadi. Papat kadang. Laju dawel. Sampeyan mas bulan kiringan. Enak sembah ringan janji. Oh, teka teka juga. Pada selikur rimani. Beruntung masih ngadika. Wah, enak sumpah di sini. Wah, sumpah dan pengelola. Tuan anu wani rupiah. Sampai hotel Dewa saja saja. Wah. Kemudian arura rupa-rupan. Oh, sing kadelem tatenan. Diri kadelem pecah kadadi. Pertiwi kadelem pecah di tangan pertiwi. Sare. Luwung tenang sekali. Wang aja juga. Motor kubu di tanang wateken. Wonten kondur. Inak, inak, luwih diri, Mak. Wonten luwih kayu, Mak. Wah. Iya, iya. Anak iman. Yon sampun mengkene. Wong kadiantaran sriang itu. Wah, mangke ayas tangan sami. Papan lila, lila jitwasir. Wah, samong ana kayu kanding satu rata. Iya, iya, teka bubraya satu rata. Roh mangkin aku pareng ngadegati. Mangkana sira sisianing nalika putri lampah. Roh, kenapa ada, ada tali, ada tali, ada mati. Hyang Ibu Betara metak tanah watek buta bersama. Lama kaki saya sida nyotel. Manga memit parhyangan martanang ini. Wonten samangkana enak aja waris. Ini maya.